naglabas dagiti apanaging bubulse aging ka ngayon ka nang lipat jak man maywaksi ladingit dito'y rikna ay nagriga iti agbiag ngagmay maysa nagulip ka naranggas ken naulpit ka manangalilaw manangirurumen ken manangikulbo iliken ka ngayawaksi iti lagip ko tadikan amay kari iti pagmatek ko narikan iti manglipa sa iti naglabas dagiti apanaging bubulse aging ka ngayon ka nang lipat jak man maywaksi ladingit dito'y rikna ay nagriga iti agbiag ngagmay maysa narikan iti manglipat sa iti naglabas dagiti apanaging bubulse aging ka ngayon ka nang lipat jak man maywaksi ladingit dito'y rikna ay nagriga iti agbiag ngagmay maysa ay nagriga iti agbiag